Tira e te iwi hei whakatepe noa ake i maringa, i maringi atu te tini me te mano ki te rā tuatoru o te Polyfest, ā, ahakoa nō Tāmaki Makaurau te nuinga o ngā kura, kotahi te manuhiri motuhake i hau atu i tēnei tau. I te ātamira te pakanga nui. Engari i te rūma mō ngā kaumātua, tētahi o ngā manuhiri whakahirahira e whakaratarata ana i te marea. Rangiruru Girls High School have blown everyone away. Tū ana ki te rangi, heke ana ki te papa tō tōku tūranga e. Koinei ngā kōhine nō te rōpū kapa haka o Rangiruru ki Ōtautahi. Ā, ahakoa ngā pakeketanga o te wā, kāore tonu ngā kōhine nei i hiahia ki te huri tuarā ki tēnei whakataetae. Engari kē e ai ki te kaiwhakaako, nā te kapa haka i āwhina ki te tautoko i ngā ākonga i tēnei wā taumaha. Āhua riri ētahi o rātou, nā te āhuatanga kua puta mai, nō reira kua puta i roto i te pūkana, i roto i te haka. Āpiti atu ki te kapa o Rangiruru, Neke atu i te 60 ngā kura i tū ki runga i te ātamira, ā, ahakoa te taunga o ētahi ki ēnei mahi, ka rere tonu ngā pūrerehua. Been coming here for about four years now so um yeah nothing's changed really, still get the butterflies. Me te maha o ngā hua ka puta mō ngā ākonga. Ko te whakawhanaungatanga mai ngā kura katoa. Different cultures that come together and celebrate one another. Hei āpōpō whakakapi ai te whakataetae. Heta Gardiner, Te Karere.